La entrevista. Además, arrancó la campaña de García Carneiro, aquí está Jorge Luis García Carneiro, en un 47%, la de Roberto Smith en 28%. ¿Qué ha pasado con el tiempo? 58% actualmente, 32%. Esa es la proyección, esta es la proyección, perdón. Aquí estamos. 47 a 39%. Esta es la proyección. No están de mayo de 2008 para adelante es hecho este gráfico. ¿Qué es lo que me vas a mostrar? Muéstrala, muéstrala, muestra. ¿Quién es ese? ¿Quién es ese? Las olas del mar de las costas de Vargas. Las olas, las gaviotas. ¿Cómo suenan los alcatraces? Ay, qué graciosa la foto que publicaron estos días en los portales digitales. Ok, eso por Vargas. Saludos a Vargas. Gracias por hacernos llegar lo de Consulting Group.